Ihi, nuɣal-d, il y avait un petit problème de connexion. J'espère, yeɛni, il est réglé. Ncallah ad yili ṣṣut, ad tili l'image bien, ncallah. Ihi akka, aytmaten, i d-nuɣal di live-agi, i wakken ad d-nerr tiririt ɣef isteqsiyen-nwen i d-yettasen, ama cudden ɣef Remḍan, s lxuṣuṣ aql-aneɣ di العشر الأواخر من الشهر الكريم، الشهر العظيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. U nenna-d, yeɛni, di 10-yagi ineggura, 10 wussan ineggura, yiwen yejtahid, ad ixdem lǧuhd, ad yernu cwiya, ma yella zik, yeɛni, yettẓalla balak snat rrekɛat, ad yernu snat n rrekɛat di tahajjud, ad nhedder ɣef qiyam lleyl. Ma yella yettẓalla setta, ad yernu snat, yernu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yernu, yeɛni, mu neqqar, lɛibada, yernu lɛibada di العشر الأواخر من شهر رمضان. Ass-agi aql-aneɣ 23 di Remḍan, qqim-d ssmana, maximum 7 jours neɣ 6 jours. Ma yella nuẓam 30 yum, teqqim-d ssmana, ma nuẓam 29, qqimen-d 6 yyam. Lxawa, wigi d-yettasen akkagi, ad ttpartajin, ma ulac uɣilif, partage maximum, surtout imeddukal-nwen, widak i cci, balak d tamsalt n ccubha. Nekkni ad nǧaweb ɛla ḥsab tamusni-nneɣ. Ayen ur nessin ara, nezmer ad nadi fell-as di ddurt. On va essayer de répondre mbeɛd, ncallah. Bdan ad d-sawalen, nekkini bɣiɣ ara sawlen. Rriɣ xaṭer la puce bac ad yili. Le maximum, i wakken ad tesɛum lfayda n medden. Aṭas wigad i yebɣan ad slen, mačči wigad, amek i neqqar, daymen Ṛebbi yefka tilelli, yefka la liberté i yiwen i yebɣan ad isel. Win yebɣan ur yettesel ara, yefka tani tilelli i win yebɣan ad yamen, win yebɣan ur yettamen ara, yefka tilelli i win yebɣan ad t-yeɛbed, win yebɣan ur t-yetteɛbad ara. Mais ce n'est pas la peine d-regmeḍ, ay d-regmeḍ neɣ k-id-regmeɣ. Madam keččini tesɛiḍ tilelli, tesɛiḍ tilelli, amek i qqaren, ad txedmeḍ amek tebɣiḍ. Nekkini neɣ wayeḍ, bla ma tregmeḍ, tessiniḍ belli bessif ad tiliḍ am nekkini, neɣ ilaq ad tuɣaleḍ. Ala, tagi, yeɛni, d tamsalt, yeɛni, Ṛebbi ifeṣṣel-itt di Lqur'an Lkarim, mi d-yenna: "لا إكراه في الدين", yeɛni ur sexdam ara iɣallen, ur sexdam ara, yeɛni, la force i wakken amdan ad yamen. U yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: "أأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟" Yenna-yas: "Ya Nnbi, d keččini ad tesxedmeḍ, amek i qqaren akkagi tura, iɣallen i wakken ad amnen medden?" La. Alors, partagez a lxawa au maximum i wakken ad nebdu. Alors, Fatah: السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أختي حامل وهي في شهرها التاسع تحس بالفشل. إيه، الحامل يجوز لها، الحامل يجوز ur tettuẓam ara. Lḥamil yeǧuz i wakken ur tettuẓam ara. S lxuṣuṣ ma yella twala iman-is ad tefcel di ussan ineggura neɣ aggur aneggaru, am tagi i d-tenniḍ di wis tesɛa. Ama ad teɣrem, ad teɣrem mbeɛd, ncallah, beɛd Ramaḍan. Wagi d tiririt, partagez a lxawa maximum. Tiziri Ḥmed: سلام الشيخ، un crédit bancaire حلال أم أو حرام؟ صحة فطوركم، صحة فطوركم. Nenna-d le crédit bancaire ǧewzen-t imusnawen li ḍarura. Atan amek, ǧewzen-t li ḍarura. Ḍarura, yeɛni, aṭas i yettafqen fell-as, s lxuṣuṣ hedra di Lezzayer, hedra ula di timura nniḍen. Qqaren-d belli axxam, i wakken tjemɛeḍ tawacult-ik, ad tjemɛeḍ arraw-ik, ad tjemɛeḍ axxam-ik, ad tesreḍ iman-ik, d ḍarura. Nnan-d ma yella ulac, ur tufiḍ ara aucune, yeɛni, amek i qqaren, abrid nniḍen, ur tufiḍ ara, yeɛni, ansa ad d-tawiḍ, ad k-d-selfen, ala abrid n la banque, avec un crédit, yeɛni ad terreḍ plus, nnan-d ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ar ddula, keččini, mačči d nekk. Ɛebdelḥakim, xlaṣ, sslama xuya Ḥakim. Sslama d aḥmayan, ssalam ورحمة الله, wigad akk i ɣ-d-ttsellamen. Partagez-ten a lxawa. Vous partagez au maximum. Sslama Si Maǧid, Rebbi yeḥfeḍ-ik incallah, رانا دايما في الموعد. Ɛli Dekkal, sslama xuya Ɛli, Duman Waɛmer. Sslama fell-awen irkelli. Partagez a lxawa, nebɣa ad npartaji au maximum. Mari, Tiɣzert News. Si Bini Dwala, nessawaḍ sslama meqqran, ḥmayan. Partagez, partagez di les groupes, di les pages, normalement nekkni ay ttpartajin, ma ad twalim, d lxedma nniḍen en plus, ad tḥewseḍ i wakken ad tpartajiḍ i wiyaḍ. Je préfère d kunwi ay partajin, anda twalam belli bɣan medden ad slen awal, ad neqqar ɣef tcerɛit, neɣ ɣef ayen icudden ar tmetti, ar la société, neɣ amek i d-nenna, yiwen yebɣa ad yelmed, yebɣa ad yeḥfeḍ cwiya ddin-ines, neɣ yesɛa, amek i d-nenna daymen, ckuk, ccubuhat, fi liman, fi lɛibadat, fi laxlaq, fi ssuluk. Nekkni ad d-nini ayen i nessen, ayen i nwala, ayen i neɣra. Atan ihmel, ay atmaten, vous partagez maximum, max, max de partage dans les groupes, dans les pages, imeddukal, timeddukal, wigad i ɣ-ittabaɛen, wigad i ɣ-iḥemmlen, wigad i nḥemmel irkelli, ɛla kulli ḥal, nekkni nḥemmel-iken irkelli, wigad i ɣ-ittabaɛen. Nehder-d tani ɣef taɛecrit taneggarut, u ɣef Laylat Lqadr, daymen nettأkkid-d belli llayla-agi, Rebbi sebḥanu yenna-yak فيها يفرق كل أمر, yeɛni, Rebbi sebḥanu yettwezziɛ larẓaq, yettwezziɛ larẓaq, yettferriq, yettqeddir ayen ay yesɛu amdan, acḥal ay iɛic, azal, ama di ttǧara-ines, ama di tudert-is. Uɣilif. Llan wid ad d-isawalen, ur d-sawalen ara bac ur ttkuppin ara. Ur d-sawalen ara. هذا سؤال من أمي الغالية تقول: ركبتي تؤلمني، لا أستطيع الركوع للأرض، فهل أستطيع الصلاة على جلد الخروف؟ نعم، يجوز أن تصلي. Maɛlic, salam a ccix, ṣaḥ Remḍan-inek, ṣaḥ Remḍan-inem, a tamaziɣt n idurar. Win yebɣan ad d-yekteb kan, ur d-isawal ara, ma ulac uɣilif. Ur d-isawal ara. Ad d-yekteb, yeɛni, nekk ad nɣer aseqsi-ines, ad s-nǧaweb s teqbaylit, s taɛrabt, s trumit. Ṣaḥit a Belɛid, k-iɛuzz Rebbi. Ḥamed Lmi, est-ce que peut utiliser le crédit pour acheter un logement même si on peut le louer? نعم, beaucoup disent que louer, c'est pas une solution définitive. C'est une solution, yeɛni, momentanée. Ɣef wannect-agi, c'est pour avoir un appartement qu'on achète définitif. Mačči chaque fois ad truḥeḍ, yeɛni, ad tekruḍ, mbeɛd ad teffɣeḍ, ad truḥeḍ anda nniḍen, yeɛni, d tamara. Ad yuɣal yiwen di tamara. Ad yettḥewwis anda, ad iperturbi axxam-is, arraw-is. D lmuckil, yeɛni. ولذلك ad yawi akridi wakken définitivement ad yesɛu axxam. Partagez a lxawa. Bonjour, merci. Merci, bon Ramadan, Ḥayat. Kemmini tani. Ramadan meqbul, incallah. Ayt Qasi Ṣaliḥa. السلام عليكم أستاذ. سؤال: فاتتني صلاة الظهر وحان وقت صلاة العصر، كيف أصلي؟ تصلين الظهر أولا، ثم العصر بعد ذلك. هل أبدأ بالظهر ثم العصر؟ إذن الظهر دائما ترتيب واجب، ثم أصلي الظهر. وإلا أصلي الظهر أولا. قيمة، هل يجوز قراءة سور صغيرة في صلاة العشاء؟ نعم، يجوز قراءة سور صغيرة في العشاء، وإن كان من السنة أن نقرأ سورة، يعني، طويلة قليلا، يعني أكثر من المغرب. بالنسبة لصلاة منى، بالنسبة لصلاة الشفع، هل تصلى بعد التراويح أم بعد العشاء مباشرة؟ يمكن نصليها بعد التراويح كما في المسجد في رمضان، وهي سنة نافلة، ولو صليناها بعد العشاء جائز. نور الدين عجاس، السلام أخويا نور الدين، متتابعيننا، K-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Si par exemple ad iruḥ ɣur-k ṭṭlab, il va demander de lui donner lfeḍra, et toi tu ne le connais pas. إنما الأعمال بالنيات. Ma yella yusa-d ɣur-k yiwen, twalaḍ belli yesɛa ṣṣimat, peut-être d ameɣbun, balak ad tefkeḍ-as, maɛlic, nekkni ur nettḥewwis ara ulawen, ur nettḥewwis ara nexdem une enquête. Walakin ad tefkeḍ win i tessneḍ, wagi, yeɛni, de préférence akka. Fuad Qadir, azul a ccix. Azul fell-ak, a Fuad. 5 minutes ad idden ccix. Nniɣ-as amek ara ddmeɣ tura. 5 minutes ad idden ccix. Nekk nniɣ-as teddin ar ddmeɣ tura. Fhimeɣ ara aseqsi-inek a Fuad. Tuɣal-d Marie, ما حكم من لا يستطيع من شوال؟ نعم، يكمل، نكمل القرآن، ليس شرطا وليس ورحمة الله. ليندا، دايما متتابعات les ex élèves-nneɣ. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام. J'ai partagé, partagé maximum. صحيت ليندا، صحيت. اسماعيل، سلامة، سلامة، اسماعيل، سي فرنسا. آيت قاسي، شكرا. وفيك شكرا يا آيت قاسي. هل يبقى جائز في وقتنا الحالي؟ الند ليس جائز. ملك اليمين عادة جاهلية ولم يأتي بها الإسلام. لا يا أستاذ، ليس صلاة العشاء، بل صلاة العشر الأواخر في رمضان. هل يجوز قراءة سور صغيرة ثم قراءة المصحف؟ نعم، يجوز في العشر الأواخر قراءة سور صغيرة في العشر الأواخر. نعم، المهم القرآن، Rebbi yenna-k: فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Ɣrem ayen tzemrem seg wawal n Rebbi subḥanahu. اقرؤوا ما تيسر من القرآن. أستاذ، من فضلكم، Noble، دايما يهنا. سؤال صديقة: هل يمكن الرد بالقبائلية بالنسبة لمرض السكر؟ أمها لم تصم، هل يمكن بدفع المقدار بالزيت بدلا من المال؟ Tenna-d, yeɛni, tagi tameddakelt-is, yemma-s tesɛa, neɣ هل يمكن الرد بالقبائلية بالنسبة لمرض السكر؟ Yemma-s tesɛa lehlak n sskeṛ. Est-ce que tezmer ad tefk, yeɛni, munqal fidya, ad tefdut s zzit? Hiya fi lḥaqiqa nekkni nettwali lqima. Lmuhim, lqima-ines ad iɛeddi 7000, 8000, 9000, 6000 d asawen. Lmuhim, lqima, ma yella tefka i wass, iɛedda lqima-agi, maɛlic, acu tefka, maɛlic. D učči, fi lḥaqiqa, yiwen i yezmer ad yefk učči, d učči, un tuṭɛim. Lfidya, ad tefkeḍ d idrimen, yeshel ad iruḥ ad d-yaɣ ayen yebɣa. Tagi d-nenna nekkni tura, učči n 6000 ur tettafeḍ ara. Mais zik, c'est ça, ad teččeḍ yiwen, yeɛni, cwiya n ṭṭɛam, neɣ cwiya n ttmer, neɣ cwiya kagi, ur yettmettat ara, ad yečč. D wagi i meqqar, yiwen n wučči. Ad yefk au moins 15000, ad yefk. Aqbayli Ɛacur. Si à la fois que je vous suis, c'est la première. Ḥayat, les horaires, c'est fi 5 ad nbeddu. Ḥayat, à 5 heures, chaque soir à 5 heures. Nekk fois kagi à 7 heures moins quart. Si Loucha, partagez الخاوة, partagez au maximum, partagez le live. Juste une question, est-ce que les beaux-parents avec leur belle-fille et leur fils, sachant que ces derniers posent beaucoup de problèmes entre le couple? Non, c'est pas une obligation. Non. Zik, yeɛni, argaz ma yezweǧ ad yeffeɣ seg uxxam. Ad yeffeɣ i wakken ad teqqim lɛalaqa gar les parents-ines, ad yettẓuru kul ssmana, neɣ kul ass, neɣ melmi i yestufa. Ma yella akka ɣef tikkelt, tagi d lɛada. Lɛada nekkni i yellan di Leqbayel, yeɛni ma d-yezweǧ iḥemmel ad ilin imawlan-is yid-s. Rebbi, yeɛni, ulac la l'aya wala lḥadit i d-iqqar ilaq ad yili kuds. Est-ce que vous pouvez, Ḥeddar Smaɛil, pouvez nous expliquer ce verset coranique: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير؟ L'aya-agi ur tleḥḥu ara weḥd-s, Smaɛil. Hadi l'aya, tella l'aya nniḍen i d-iqqaren acu aken-iwḍen tani min Allah. Donc, Rebbi subḥanahu ma yettarra-d ɣef lɛebd, xaṭer yezmer lɛebd ad yini d ssebba. Ad d-yini Rebbi subḥanahu, matalan, ilaq ad tqerbeḍ ɣer lḥaǧa n dir, ad tqerbeḍ, mbeɛd ad tehlikeḍ. Wagi بما كسبت اليد, keččini i tt-id-iwwin s yiman-ik. Ayen الذي أصابك، ما أصابك فهو بيدك. Yezmer lḥaǧa mačči deg ufus-ik, am lmut. Ṛebbi ad yawi yiwen n dderya, neɣ yiwen n la famille, neɣ wagi d Ṛebbi sebḥanu i yettawin, yezmer ad d-ifek Ṛebbi sebḥanu libtila. Wagi yella, ula d lanbiya yella. Tefka-yasen-d lehlak, yiwen akk acu s-d-ifka. Fa yella ayen i d-ittawi amdan s ufus-is, yella ayen i d-ittak Ṛebbi sebḥanu, nekkni ulac, ur nezmir ara, yeɛni, ur nesɛi ara afus deg-s. Tout malheur qui vous atteint est dû à ce que vous... Oui, c'est ça l'explication. Il y a deux sens différents. Yella acu d-ittasen s Ṛebbi sebḥanu, yella acu ssebba-ines d lɛebd. Lɛebd tura ma yella iruḥ, Ṛebbi yenna-yak ur ttqerrib ara ar lnaǧasa. Yak akka. Yenna-yak ssizdig iman-ik. Yenna-yak sunna kawniya, d lqanun. Keččini d ssebba. Mačči d Ṛebbi sebḥanu, tesqerḍeḍ Ṛebbi sebḥanu, atan yekteb-iyi annect-agi. Non, Ṛebbi yekteb lqanun. Win i ixedmen akka, ad t-yaɣ annect-a. Fa Fouad Qadir, j'ai vu dire, il reste 5 minutes l'adhan. Alors moi, j'ai mangé. Est-ce que j'ai... Tu vas récupérer, bien sûr. 5 minutes, c'est beaucoup, Fouad. Ok, c'est 1 minute, 20 secondes. Tu vas récupérer la journée. شكرا أستاذ. جزاكم الله خيرا. طاهر، مساء الخير شيخ، صح رمضانك. صح رمضانك أنت كذلك. أنا معلق حركيا، معاق حركيا. ربي إن شاء الله يقويك. ومصاب بمرض السكر وعالج بالأنسولين. زوجتي كذلك وابني، ونحن ثلاثة نفطر في رمضان ولا أستطيع فدية رمضان. حكم الشرع: الشرع لا يفرض عليك شيئا، لأن أنت لا تستطيع، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. سقط عليك التكليف، ليس لديك، ليس عليك شيء. حنفي، سلام شيخ، نضت متأخر على السحور، ما شفت الساعة، هي كانت 4:30، أنا شفتها 3:30 وأكلت. تعيد ذلك اليوم سي حنفي. Ça bug. Aqbayli, acu ara k-yeqqar ça bug? هل يمكن أن أقرأ القرآن لأمي علما أن أمي لا تعرف القراءة ولا الكتابة؟ الأفضل أن تسمع القرآن الكريم، ولها أجر عظيم حتى ولو لا تفهم كل ما يقرأ من القرآن. الزواج الشرعي للبنت، للبنت التي الولي الشرعي، هل يمكن له أن يعمل وكالة لشخص آخر؟ نعم، يمكن وكالة. التزويج بالوكالة يجوز، أن توكل أحدا يكون في المكان. Ccix, yiwen yezɛef, yečča Remḍan. Yečča Remḍan, am yezɛef. Ǧuz ad teččeḍ Remḍan. Ḥram, yemin lkeffara. السلام عليكم الشيخ، بارك الله فيك. وفيك بركة سي Linda. Farid Remḍan, azul fell-awen a ccix. Partagez a lxawa, ɛawnem-aneɣ s partage. Est très faible aujourd'hui. Oui, c'est la... Ad nbeddel amkan, ncallah. Fouad Qadir a dit à Cheikh, il reste 5 minutes pour que l'imam fasse le adhan. Et moi, je me suis dit que l'imam a fait adhan. Merci Cheikh, بارك الله فيكم بركة. السلام ورحمة الله. رجاء تفسير الآية الكريمة: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. نعم، الله عز وجل، يعني كل شيء بمشيئته، هو الذي يعلم القلوب. نحن لا نعرف ما في قلب الإنسان، ولذلك يعني الله عز وجل إذا أراد أن يهدي أحدا يهديه. مثلا كان الله عز وجل أراد أن يهدي عمر بن الخطاب الذي قال أني أقتل محمد. من فضلك، هل ليلة القدر تكون بتوقيت صباح؟ La connexion est mauvaise, والله ma ẓriɣ ɣef la connexion est mauvaise. Ur ẓriɣ ara ayen si Ṣabaḥ. Menwala amek. السلام عليكم، من فضلك، هل ليلة القدر تكون بتوقيت مكة؟ ليلة القدر كيف تكون بتوقيت مكة المكرمة؟ لا، هي يكون بالحساب، يكون إذا رأينا يعني حساب الشهر، شهر رمضان إذا دخل شوال, nettwali nekkni wa انتهى, yeɛni yekfa, ad d-tekcem ccehr d ajdid. Ma d Laylat Lqadr, nenna-d 27. 20. Connexion teɛya mliḥ. Wallah, j'entends et je vois mal aujourd'hui. J'espère que ça va pas durer. Ur ẓriɣ ara ma d ar ɣur-i, kun ad beddleɣ amekkan neɣ ala. Le son, ça coupe. Walim kan ma yella tuɣal-d bien neɣ mazal-itt toujours akkenni. Yazid Ɛellam. Sslama-nwen irkelli, partagit, ncallah ad d-tuɣal. السلام عليكم الشيخ، بارك الله فيك، excellente continuation. بارك الله فيك Karim. Walakin Karim, ma yella la connexion tuɣal-d telha, xaṭer ak qqaren txuṣṣ, et pourtant rriɣ les deux connexions. C'est, ur ẓriɣ ara ma yella nebɛed balak. Azul a ccix, السلام عليكم. Nassim, عليكم السلام. Wali kan ma yella jaweb mana-d ma tella lha cwiṭ la connexion, le son, l'image. C'est un problème de connexion pour tous. Ah, ça fait mačči kan nekkini, peut-être. Et pourtant, nekkini rriɣ les deux. J'ai un grand problème, Yazid. Chahira, telha pour le moment. Ncallah ad teqqim akka, ad lhun wussan-inem, ncallah. Telha pour le moment. Tura bien. Ah, ben, ça va. Tura ça va cwiya la connexion, a ccix. Ihi partagit au maximum, ncallah. Partagit au maximum. Nuɣal ad nqerreb cwiya le wifi hna, cwiya. Baraka cwiya. Cwiya kan, nekkini ɣas balak tuɣal-d cwiya ɣer iseqsiyen-nwen, wacu uɣilif, partagit en même temps. Ad ttraǧu iseqsiyen-nwen. Balak si akkagi truḥ tuɣal-d kan cwiya, ncallah ad telhu. Pour le moment, ça va. Ah, ya, alhamdoulilah. Vous pouvez m'aider, Cheikh. Naɛam, deg wacu, a Yazid? Qqlen-aɣ dagi, ncallah. Alors, c'est un problème de connexion. Ẓriɣ ara ma ṣuṭṭeɣ kra les questions ɣef le problème-agi n la connexion. Wallah, j'entends et je vois. Mugif ma aseqsi-ines, Yeḥyawi Ɛisa. لم أفهم. Iseqsiyen-nwen, partagit a lxawa, partagit, mazal nesɛa le temps. Donc, il faut partager. Pardon tout le monde, je ne suis pas rancunier. Qu'est-ce que vous en dites ? Hakim, c'est pas bon de mettre les deux, a Cheikh, le wifi tout seul, c'est mieux. D'accord, d'accord, Hakim, ad kkseɣ wagi, mala. Keččini yeẓran amek i d-, ad d-rreɣ le wifi. Yak yiwen, Hakim, atan nekkes yiwen Hakim. J'espère tili telha. Walim kan ma yelha. A Cheikh, est-ce que ça veut dire إنما يخشى الله من عباده العلماء؟ On dirait c'est le bon Dieu qui a peur. Non, dagi الفاعل هو العلماء، هم الذين يخشون، وليس هو الله. أستاذ، هنالك العديد من الناس من بعض المجموعات لم يتمكنوا من السؤال. امرأة لم تصم دينها ودخل عليها رمضان، هل هناك إثم في ذلك؟ وكيف يمكن صومه بعد انتهاء رمضان إن شاء الله؟ Alors, أستاذ، هناك العديد من الناس من بعض المجموعات. Acu-t wagi بعض المجموعات-agi? لم أفهم. لم يتمكنوا من السؤال. امرأة لم تصم دينها ودخل عليها رمضان، هل هناك إثم؟ ليس لها إثم، ولكن عليها أن تدفع مالا بعد ذلك. وكيف يمكن صومه بعد انتهاء رمضان؟ تقضيه عادي. ما حكم الوضوء على الجوارب؟ شكرا مسبقا. ما حكم الوضوء على الجوارب؟ نعم، الوضوء ثم مسح على الجوارب، يجوز المسح على الجوارب. Ça s'est coupé, j'ai pas eu ma réponse. Cahira, acu-tt la question i d-tpozaḍ? Ad nɛawed. Je pardonne à, faut pardonner à tout le monde. Kagi yella Rasul sallam. كان يعفو للجميع. Yelha, صفة المؤمنين, Cahira. Iruḥ. Fi mara Tiziri. Wali ma telha la connexion, a lxawa, ǧawbem-iyi-d, l'image, la connexion, le son. Salam alaikum, cher, s'il vous plaît, est-ce que acheter une maison par billet de banque haram à cause de riba? Nessefhem une maison, c'est une, et il n'a pas une autre procédure. Anda riba, il n'a crédit bancaire. Aṭas imusnawen i d-innan, maɛlic, ad yaɣ axxam. Axaṭer ur yesɛi ara une autre façon. Telha, ṣaḥit a xuya Nurdin. Nekni nenna-d belli n ṣṣeḥ, yella deg-s zzyada-agi. Wagi, walakin di tmurt d aya yellan, ulac amek nniḍen. Tura, bien, parfait. Allah inewwer-ik, Maria. Allah inewwer-ik. Partagit a lxawa, ass-agi ulac aṭas n partage. Atan Ɛli yekcem-d. Ɛli, partager-aneɣ, ma ulac uɣilif. Axaṭer nḍeyyeɛ aṭas n lweqt di la connexion-agi. المجموعات التي شاركنا فيها المباشر. الصوت من حين إلى آخر لا يصل. D'accord. السلام عليكم ورحمة الله. هل يجوز قراءة القرآن؟ كل واحد، نقرأ لإنسان خاص. ماشي، أما نويه للجميع، إيه، يمكن أن يصل، فالله عز وجل d netta i yeẓran tamsalt-agi. السلام عليكم الشيخ، s'il vous plaît, est-ce que acheter une maison, wagi nehder-d fell-as, xlaṣ. J'espère ad teqqim akka la connexion telha cwiya. Tura. Ha-t-an déplacé-d anda yella. Voilà. Dagi, di la connexion mliḥ. يجوز أذكار. سلام يا شيخ. هم أهل العقول، أصحاب العقول، widak yesɛan, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, ttxemmimen mliḥ, ssnen, c'est ça, أهل العقول. Voilà, أهل العقول. On va essayer نقرب على la connexion. Ça marche pas, الشيخ. Non, tura ça va marcher, Sonia. Voilà. Dagi, الشيخ, partagez au maximum. الشيخ, d leḥram berru par message. Non. Yiwen yezmer ad yebru, même par message. هل يجوز أذكار وأجداف على الطريقة الرحمانية؟ Non, ajdef, non. Adkar, maɛlic, mais ajdef-nni irkelli gaɛ, winna, non. Winna, ma, winna, la qara winna. Ama ad yiwen yeɛni ad idker Rebbi sebḥanu, dikr ma, maɛlic, ma yella kagi ǧamaɛat, ana kagi tedkaren ukk am zik, ama ajdef akk akkenni, winna, non, ajdef-agi kulli, non. Ma femme souffre du côlon, et le médecin l'a pas autorisé de manger. Le médecin, acu s-d-yenna le médecin, ad tetbeɛ. Fodil. Wiza Ben Zaba. السلام عليكم, cheikh. Nous avons enseigné ensemble. Je vis au Canada. Est-ce qu'il يجوز الفطر pour être, nenna-d يجوز. شيخ، مريض مزمن مانيش صوم. واش يلزم نصدق عليه؟ يعني تصدق شكارة سميد كبيرة والزيت اثنين والملح. إيه، اللي ما يصومش يعني يلزم يحسب، يعني يحسب كل يوم يطعم مسكينا. قيس يعني ما يأكله أحد، يعني 70. الله غالب. السلام شيخنا، الإنسان الذي بدأه مرض الزهايمر ولا يصوم. نعم، wagi ليس مكلفا يصوم. هل يجوز إخراج عليه فدية رمضان؟ Non, لا نخرج أي شيء، فهو غير مكلف. Yesɛa Alzheimer، فرفع القلم. Tura tgerrez. Aya, saḥit a Sonia, tura tgerrez, aql-aɣ nqerreb ar le wifi. Fic day. Donc, ma yella llan kra ur d-ǧawbeɣ ara fell-asen, ad d-aliɣ, ad waliɣ. Salam a ccix. Berru nenna-d mubaḥ, walakin aql-aɣ ad yili yesɛa ssebba. Agi. Partagez a lxawa maximum. Partagez, partagez, moi j'aurai les, faites des partages au maximum. Ad d-nrécupérer wigad iruḥen. وعليكم السلام ورحمة الله, merra yakk fell-awen. Partagez. Slama si Ḥmed Ramul. Axuya Ḥmed, kečč acḥal i tɛawneḍ? Ad nxeddem en direct. Si Ḥmed. السلام عليكم. وعليكم السلام. هل شرط ختام القرآن يكون يوم 27؟ لا، ليس شرطا. ليس شرط أصلا أن نختم القرآن، وما بالك أن نختمه في 27 رمضان، ليس شرط. للعلم، للمرة الثانية أختمه هذا العام. ربي يجازيك سمير، وربي يحفظك، شيء يعني رائع. J'ai la gencive qui saigne. Comment faire pendant Ramadan? Pendant Ramadan, c'est essayer de ne pas avaler le sang. Voilà, wagi, لا حرج في ذلك. لا حرج. La gencive, يعني, tu peux pas, ur tezmireḍ ara ad tetḥekmeḍ di la gencive qui saigne. On peut pas. Allah غالب. Lɛali-t la connexion, Mina, Allah يعزك. Atan qerreb-d axaṭer ar le wifi. بارك الله فيك. Seqsi-nni, partagez a lxawa, partagez, mazal nesɛa lweqt, partagez au maximum, partagez, ma ulac uɣilif, au maximum. Le partage au maximum, saḥit Sonia, partagez, partagez ay atmaten, a tiyessetmatin, partagez le live dans les groupes, dans des pages, i widak i tessnem, i wakken ad yaweḍ ar yal tama. Sslama wid ad d-ssawḍen sslam irkelli, ama si daxel tmurt, ama si berra. Sslam Rebbi fell-awen d nnbi. Wid akka yettɛawanen tani, ken-iṣeḥḥi Rebbi, tanemmirt-nwen tameqqrant, wid yettɛawanen i wakken ad npartaji live-agi. Sslama Si Ɛebdellah. Acu-tt la question? Parce que truḥ la connexion. A ccix, ɛawed-itt-id ma ulac uɣilif. Ɛawed kteb-aneɣ la question-inem, Sandabil Nadu. Kteb-aneɣ-tt-id, ɛawed-itt-id. Bla ma nuli akk iksawen ad nwali ad tt-netbeɛ. فاليا، السلام عليكم ورحمة الله. هل يجوز قراءة القرآن للأموات جميعهم أو يستحب كل واحد على الحد؟ يستحب أن نقرأ لكل واحد على حدة. Voilà, kul yiwen s yisem-is. Azul fell-awen a ccix, azul a Farid. Partagez lxawa, partagez, partagez. ما هو الفرق بين الإمساك والفجر؟ الإمساك c'est une précaution, c'est tout. أما الفجر لابد أن نقف، فهو الوقت الصحيح للتوقف عن الأكل. ودخول وقت صلاة الفجر والصبح. عندما مايا، عندما تنتهي العادة الشهرية، après je fais ma douche la nuit، est-ce que نعاود نصلي من الصباح حتى صلاة العشاء؟ Merci الشيخ. Dagi yella lxilaf ar lɛulama. Acu, yeɛni, kemmini tura, neẓra belli tameṭṭut ma tili s lɛada, ur yewjib ara fell-as i wakken ad teẓẓal. Yeɛni Remḍan ad teqḍu, taẓallit non. Donc, mi teḥbes lɛada, syin ad as-awin yewjeb fell-am. Lweqt i yettɣimi, lɛica matalan, Donc, lɛica, ɛawed lmeɣreb, lɛica, wagi yettaṭṭaf lweqt n tmeddit. شهيرة بن أيوب، ما معنى الألباب في كثير من الند؟ الألباب هي العقول، العقل، d allaɣ. تلك آيات لأولي الألباب، العقول. Ṣḥab lɛuqul, wigad yeɛni ttxemmimen. Wigad-agi, Rebbi yettak-d kra n layat i wakken ad fehmen awal-is. الصلاة الإبراهيمية في التراويح، comment؟ كيف كيف الصلاة الإبراهيمية، ma tẓulla nniḍen. Mi tekfiḍ تحية لله، زكية لله، ad d-tawiḍ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كيف كيف، c'est la même chose, y a aucune différence. Sendira, ad tɛawed ad nɛeddi aseqsi. السلام عليكم, je voulais savoir, a Cheikh, est-ce que حرام de lire et de croire en notre horoscope? جزاك الله خير. De lire, c'est pas grave, d-nenna. Ad nɣer, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, أن نقرأ بعض من الأمور الغير المحرمة، normal, مثلا, ad iɣer yiwen acu d-nnan medden ɣef ccirk, neɣ ɣef lkufr, neɣ ɣef ssiḥr, neɣ ad iɣer ayen i d-nnan ɣef, un exemple, ɣef Rebbi d mmi-s, مثلا, ama di ddiyana tamasiḥit, ad teɣreḍ. Mais il faut pas croire ar wannect-nni. Wagi ur ilaq ara. Nekkini, ur qqareɣ ara, مثلا, janvier, février, ad yeḍru wannect-a, ad tesɛuḍ lxir, ad tesɛuḍ dderya, ad tneǧḥeḍ. Ur ttamneɣ ara s wannect-a. Wagi, xaṭer l'aya ṣariḥa, waḍiḥa. قل لا يعلم الغيب إلا الله. Ini-asen, ya Muḥemmed, ala Rebbi i yeẓran l'avenir neɣ le futur n yiwen. Voilà. Ḥuriya Madiou. Cheikh, moi, j'ai une insuffisance rénale au troisième stade. Le médecin m'a dit de ne pas faire carême. Ne fais pas carême. Point. Je voudrais savoir à quel moment je dois donner la fidya, ou juste au début de Ramadan. C'est la même chose. Vous pouvez la donner dès le début, au milieu et après le Ramadan. يجوز. Tamaziɣt n idurar, désolé, Cheikh, mais ça coupe quand même. Ur ẓriɣ ara ma yella c'est pour tout le monde, neɣ kemmini kan a Sonia. Ma yella yelha, partagez a lxawa, partagez au maximum le live, ad nrécupérer lweqt-nni i iruḥen, ad nrécupérer wigad-nni i iɛeddan, partagez, partagez, partagez au maximum, max, max partage. Partagez ay atmaten, a tisetmatin. Farid, wallah, j'entends mal aujourd'hui, a Ccix. Waqila ass-agi dayen. Wallah, ma ẓriɣ ɣef ayɣer, a Farid, atan aql-aneɣ ttaman le wifi. Yenna-ak, peut-être vous êtes loin du wifi, atan qerbeɣ, aql-i à 1 mètre du wifi. Ẓriɣ Salam a Ccix, on entend très mal. Personne ne regarde avec nous. Ali Hakim, wallah, j'entends mal aujourd'hui, Ccix. Waqila, on vous entend très bien. Ḥusin, yenna-k, on vous entend très bien. Donc, peut-être ar ɣur-k, a xuya Farid, atan tettwaliḍ wiyaḍ nniḍen, ḥedder a Ccix, on entend très mal. Smaɛil. Même ar ɣur-k, Smaɛil. Partagez a lxawa au maximum. J'ai partagé de mon côté. Merci, Sabah. Mais la connexion est mauvaise ass-a. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Mi iɛuzz Rebbi, Tizi, Canada. Partagez a lxawa au maximum, ad nkemmel. Ḥusin de Lyon. Ad k-iḥfeḍ Rebbi a Si Lḥusin, si Fransa. Ali, à combien la zakat, s'il vous plaît? Combien devait donner, sortir comme argent? Nenna-d 12000, 120 dinars et pour la lfeṭra. Lfeṭra, zakat lfeṭra, s 120 dinar, 120 dinar par personne. 12000. Partagez a lxawa. Maximum, partagez. Amin. Hakim Khalas, depuis le déplacement, c'est parfait. Sauf lorsque ça vibre à cause d'un appel. Là, ça bug, oui, les appels. Axaṭer ur yekkis ara, amek i qqaren tura, la puce. Saḥit a Hakim. Merci pour ce que vous faites, merci pour tout le monde. En euros, s'il vous plaît, Cheikh. En euros, on a dit zakat al-fitr, c'est 7 euros. 7 euros. Est-ce que haram de lire la Bible ? Non, nenna-d mačči ḥaram. Nuɣal peut-être ad neḥku kan teqsiḍin, nettat ma kac menha. Donc, ilaq ad yesɛu yiwen meqqar des repères. Akkagi ur yettḍiɛ ara. Ma ad teɣreḍ normal, ulac fell-as. Luli. Partagez lxawa. Azul a ccix, à combien zakat en France ? Nenna-d c'est 7 euros en France. Zakat en France, c'est 7 euros. Partagez lxawa, partagez aytmaten, a tisetmatin, ɛawnem-aneɣ pour le partage. Mazal lweqt, mazal, partagez. Mazal aql-aneɣ tebḍa 6. Ccix-nneɣ, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inek. Voilà, juste pour te dire que tous les vieux de notre village vous passent un grand bonjour et vous souhaitent un Ramadan Moubarak. Ah, saweḍ-asen mliḥ pour tous les vieux, a Si Waɛmer, ini-asen ad wen-d-yessawaḍ sslam aḥmayan ameqqran Ccix Burbiya seg uxxam-is. Ncallah Remḍan Mubarak, ncallah lefṭur-nwen, ncallah ad ibarek Rebbi deg-s, ṣṣeḥḥa-nwen, tizmert-nwen, ad wen-yesseɣzef Rebbi leɛmer, ncallah. Irkelli imɣaren-nni n lbaraka. Yakk taddart-nwen. Sport Hayati. Azul Ccix, je voudrais savoir quoi dire. Rêvé plusieurs fois. Islam yenna-d la plupart, yeɛni, il faut pas, yeɛni, donner aṭas l'importance. Ncallah fiha xir, ncallah. Afud igerrzen a ccix, afud, k-iɛuzz Rebbi, ṣaḥḥit, kem-iɛuzz Rebbi Linda. Lola, bon courage, bon courage à vous aussi. Partagez a lxawa. Ça va, ça va cwiya maintenant. Aya, lḥemdullah. Xir, lmuhim xir n zik. Lmuhim mi tuɣal xir n zik. Aslama Si Lḥaǧ, a Lḥaǧ. Keččini ccariɛa, ula d keččini ad txedmeḍ yiwen live, a Si Lḥaǧ. Si Ɛebdelqader-nneɣ. K-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, keččini tawacult-inek irkelli. Partagez a lxawa, rnum باش وتأتي الأسئلة وتأتي، amek i qqaren, ad d-asen iseqsiyen aṭas, ad d-asen widak yesɛan ckuk, ccubuhat. Ḥamal, aslama Si Ḥamal, acḥal agi ur nemwala ara, ur nexdim ara les photos. Aṭas les photos i nexdem. Acḥal i nelḥa akkenni, Si Ḥamal. Ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, Lkrim Ḥamal. Argaz lɛali. Ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam wa raḥmatullah, Kamal Msili. Lola Kamil. Samia, Cheikh Bourbia, tu peux lui poser la question. Samia. Fhimeɣ ara. Umi nposer la question. Ɛmer Boudawed, aslama Si Ɛmer, merci à vous. Azul fell-ak, azul a Lwennas, azul fell-ak a Salim. Partagez a lxawa. Uẓumeɣ tlata wussan. Setta. Ad s-ternuḍ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, Remḍan, amzun yettuẓam amdan, yeɛni, tuẓumeḍ yiwwas, yumayen, 3 ayyam, d ssunna, d nnafila, yaǧuz, naɛam, yaǧuz. Ccix-nneɣ, Diɣil Tazart, ṣaḥa fṭur-ik ula d keččini, bonjour. Kima Bila Bilka. Ṣaḥa fṭur-ik, أنا السيدة هندة من إسبانيا. Ṣaḥa fṭur-ki يا أيتها السيدة العزيزة هندة من إسبانيا. ما معنى الله يهدي من يشاء؟ Nenna-d belli Ṛebbi subḥanahu Lameɛna Ṛebbi yefka-yas-d, yuɣal yewwi-t-id armi yumen. Armi d ar uxxam Ṛebbi, lmuhim, yefka-yas-d Ṛebbi ssebba, yehda-t-id. Donc Ṛebbi ma yebɣa ad yehdu amdan, ad t-id-yehdu. Ad yettergim kada, yiwwas ad. Donc Ṛebbi yeẓra lxir, yeẓra ul-is, yeẓra acu yellan deg-s, yehda-t-id. U Ṛebbi kadalika ad yehdu amdan i yebɣan. Xaṭer retour. Amdan ma yella yebɣa, yettqerrib ɣer Ṛebbi, yettsebbib, ad s-iqqar a Ṛebbi hdu-yi-d, Ṛebbi ad t-id-yehdu daɣen. Xaṭer amdan-agi d lɛebd lɛali. Lɛebd yeɛni izeddigen, lɛebd kada, u yeṭṭalab s Ṛebbi subḥanahu, yessutur i wakken ad t-id-, comprend les deux. Pour ce qui est de la lecture de la Bible, je crois qu'il faut éviter. On peut être dévié sans nous rendre compte. Oui, ce qu'on a dit, il faut avoir des repères. C'est un avis. Oui, c'est un avis de quelques-uns. ممكن سؤال؟ نعم، كيما سؤال. Sabah, une question sur les photos souvenirs. Les photos souvenirs جائزة. Ulac walu deg-sent. Ala ayen yellan ur ilaq ara, ma yella d ayen ur ilaq ara, wagi tifasi, ma yella d lḥaǧa yeɛni normal, n la famille, n yemma-k, les photos, tejmeɛeḍ-tent, normal, yeǧuz wagi, yeǧuz, ulac walu deg-s, lɛib ad yili ḍsen. الشيخ ابني متهاون في الصلاة. إن شاء الله، wagi أيا كان ابنه يمكن يكون متهاون. فالأيام إن شاء الله يزيد يثبت إن شاء الله بالدعاء. ربي يثبته إن شاء الله بإرادته وقوته وقدرته. سلام، ممكن شرح ما ملكت أيمانكم؟ Nenna-d wagi, necreḥ-it-id, nenna-d c'est des esclaves i yellan zik. D tilawin ttnuzut. ملك اليمين، ما يملكه الإنسان، وقد حرم الإسلام أن كرم الله الإنسان. Ṛebbi yeqqar-d di Lqur'an: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Pas de son. Pas de son. Ibrahim Ḥusin Mibarki. من وهران. قبايل. ربي يحفظك إن شاء الله، ربي يحفظ كل الجزائريين، ماشي فقط القبائل، ولكن كل الجزائريين، ربي يحفظهم إن شاء الله أينما كانوا، والأمة الإسلامية جميعا، وربي ويرفعه عن جميع الناس، أي في جميع البلدان إن شاء الله، حتى تعود الأمور إلى كي قال يعني le son ولا حد ما إلا الملاحظة عاد خدمن، أما l'image نغ le son نغ ça coupe. Melmi aseggas-agi a ccix? Imma ad tili d ssebt neɣ lḥedd, ncallah. Pas de son, Wiza aussi. Axir a ccix, je zakat l'Aïd, on peut la donner maintenant, on attend le 27. De préférence, on attend le 27. Mais on peut la donner, d'après quelques savants, من بينهم الشافعي, on peut la donner même avant. Lxawa, wali yemken ma yella l'image telha, ma yella le son yelha, parce que Wiza teqqar, y a pas de son. سلام يا شيخ، ما حكم الدين في غرس؟ أين المانع أن نغرس في الأزهار في القبور؟ وهناك من يقول أن teqqar ulac, aql-aɣ daymen, en tout cas, mazal azekka, nsel azekka. Est-ce que on peut donner zakat pour quelqu'un de la famille qui les a besoin? Oui, on peut les donner, mais c'est pas du père au fils, non, du mari. Même du fils au père, nnan-d non. Mais le son ulac. Teqqar le son ulaḥedd. Sinon, ça coupe. Walim kan ma yella le son. Ma yella tsellem neɣ ala. Partagez en même temps, mazal en tout cas lweqt, mazal. Walim kan ma yella ṣṣut, rnu partagez au maximum. لا صوت ولا، لا صورة ولا صوت. لا، الصورة موجودة. الصورة tella, sûr. Aya Ḥakim, wali-aneɣ kan ma yella ṣṣut akked l'image. Sendebel. Ça va, donc yella ṣṣut normalement. Là, c'est bon. Aya, ṣaḥḥit a Ḥakim. Balak ar ɣur-m, Ṣabaḥ, amek i d-tenniḍ? Yeɛni, ass-agi twalaḍ yella ageffur. Ncallah, اللهم صيبا نافعا. Ncallah, Rebbi ad d-ifk lɣit-ines. Ncallah d lxir. Ad npartaji a lxawa, mazal-aneɣ waḥed une heure. Saɛa, il y a le son et même l'image a ccix. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ad nebdu tura live n ṣṣeḥ, aya. Tura, aseqsi-nwen, ncallah. Atan yuɣal-d ṣṣut, tuɣal-d l'image. U yerna-yaneɣ-d Rebbi ageffur, ṛṛeḥma-ines. Ncallah ad ass-agi Farid, akka Farid, akka yettruḥu, atan axaṭer yella cwiya di berra, balak ça coupe akka. C'est pour tout le monde, mačči keččini kan Farid. Mais atan apparemment yeqqar Ḥakim, c'est très bon, dagi atan c'est bien, ça va. Le son yettruḥu, yettɣlaḍ. Ṣṣura makac. Fleur blanche, yeqqar ṣṣura makac. Balak ar ɣur-m. Ad iduc. Fleur blanche. Ad npartaji a lxawa, mazal-aneɣ ssaɛa, i wakken ad d-awḍen iseqsiyen nniḍen, ncallah, i icudden ar lfetra, ar Remḍan, ar lɛid, ar lɛecṛ lawaxir, ɣef Laylat Lqadr, ɣef lfidya, ɣef lfetra, ɣef yakk, yeɛni, ayen icudden ar tmetti n umdan. Ayen, yeɛni, amdan yebɣa ad yefhem. Mais c'est vrai que ça a été perturbé grave aujourd'hui. C'est vrai, Ḥakim, si, ur ẓriɣ ara est-ce que ar ɣur-i, neɣ d ḥukm, ma yella tani le temps-agi, puisque yella ugeffur, kada. Aya, ṣaḥḥit a Si Ḥakim, aya, tani le courage. Keččini daymen dagi, kečči le courage-nneɣ. Samir, Rebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah, Si Ḥakim. Samir, حكم المرأة التي لا تصلي. الصلاة واجبة. Taẓallit waǧiba wa farḍ, وأمر الله بها في أكثر من 50 آية بلفظ صريح واضح: وأقيموا الصلاة، المقيمون الصلاة، الذين هم في صلاتهم خاشعون، الذين هم على صلاتهم دائمون، الذين هم على صلاتهم يحافظون. Twalaḍ ayat-agi kulli. ويوم القيامة يتحسر الإنسان في العذاب. لم نكن من المصلين، ولم نكن نطعم المسكين، وكنا نخوض مع الخائضين، فخلف من بعدهم خلف أضاعوا. Ṣṣalat waǧiba, ilaq ad yeẓẓal amdan. Ilaq, wagi ḍaruri, farḍ. السلام عليكم، ما حكم زيارة القبور صبيحة العيد؟ Nenna-d يجوز أن نزور القبور في أي وقت. يعني، wagi, لا يوجد وقت مخصص لزيارة القبور، لا يوجد وقت مخصص. Ṣabaḥ tura telha, ad ilhun Rebbi ussan-inem a Ṣabaḥ. Da tili kter lfayda, ncallah, ma tettpartajim akka, ad tɛawanem. S lxuṣuṣ-agi ad twalim aṭas ad truḥun, c'est normal, ma yiwen ur ibeqqu ara ad iqqim akken, ad truḥ, ad tuɣal, ad truḥ. c'est pas bien, c'est stressant. Yiwen yebɣa, yeɛni, ad yili yelha, ma d ṣṣut, ma d l'image. Alors, partagez, ad d-kecmen wiyaḍ, ncallah. Neɣ aya lxawa. Les questions s trumit, s teqbaylit, s taɛrabt, كل الأسئلة مرحبا بها، و toutes les questions. Donner deux fois zakat al-fitr. J'espère que maɛlic, maɛlic. Yiwet ad tt-yeḥseb Rebbi d ṣṣadaqa, yiwet ad tt-yeḥseb d zakat. Chaque membre de la famille donne à son tour. Walakin yekfi yiwen, axaṭer tura تكفرن العشير. نعم، وجاء في حديث أن هناك بعض النساء يكفرن العشير، معناه سوء المفاهمة كذا، تنكر، yeɛni, yessexdem n lxir. Yeɛni, ṣṣifa yelhan, mačči kan argaz ar tmeṭṭut, ma lɛebd a wayeḍ. ولا تنسوا الفضل بينكم, i d-yenna Rebbi. Cheikh, s'il vous plaît, répétez la réponse à ma question. J'ai pas entendu aujourd'hui. Cwiya kan la connexion ɣur-k. Je pense à ce que je peux. Ad uẓumeɣ 3 jours, Sabrine. Oui, vous pouvez tuẓameḍ 3 jours kan. De préférence 6. Mais ma yella tuẓameḍ 3 jours, vous pouvez faire 3 jours de carême pendant le mois de Shawwal. Maɛlic, يجوز tuẓameḍ 3 أيام. Rnu ma partagez lxabar. Partagez. J'entends rien, Cheikh, non. أستاذ، لم تجبني على بقية السؤال من فضلكم. هل صحيح أن أهل القبور يروننا؟ لا، لا يروننا. العلماء قالوا wagi d الأصل. Pas de son, الشيخ. الشيخ، تقطع. تقطع. Ur fhimeɣ ara acu bɣa d-tiniḍ, est-ce que c'est le son ay yettkupin? Wali kan ma yella yelha le son, l'image. Wali kan ma yelha ṣṣut akked l'image, ay atmaten, a tisetmatin, en même temps partagez. Non. Répondez trop court. Ça dépend les questions. On répond tout court. Amek a Sandy Bell? Est-ce que yelha ṣṣut, l'image? Les questions ilin trop simples, on répond très simple. La partage, oui. Wali kan ma yelha ṣṣut, ay atmaten. Neɣ ma yella iruḥ. Acu ad d-ɛawdeɣ? Ça coupe parfois. Et c'est possible. D'où? Acu ad d-ɛawdeɣ, d'où? Fhimeɣ acu ad d-ɛawdeɣ, acu la question? Ulac. La question tamezwarut nǧaweb-d fell-as. Son frère et ses sœurs qui sont pas mariés, oui, il peut. Tout en sachant que ses parents vivent séparément et les filles sont avec la maman. Oui, il peut. Il peut donner quelqu'un à la place de plusieurs personnes. Dort, mačči akken i k-tban dort. Maɛlic, dort dans la journée en Ramadan. Dans son rêve, تجنب. Ramadan est correct. correct. Wac ma semɛet iceddu? J'ai pas vu la question, ça fait un bon moment, on a répondu. Faut la répéter. Faut réécrire la question. Le son. Des fois ça va. Des fois ça coupe. Acu-tt la question? المرأة التي تتولى مصروف البيت هل تعتبر تنفق على البيت وتعمل في البيت وتعمل في الخارج أجرها عظيم. Du live est moyenne. Parfois on n'entend rien et l'image s'arrête. Je crois que c'est un problème de connexion. Vous, à votre niveau. Merci pour votre patience. Mais Linda, on peut rien faire. Ça, c'est, qu'est-ce qu'on peut faire? Riɣ zgelina du Canada. En même temps, la connexion-agi n la puce, wali kan ini-yi-d est-ce que ça va. Ma yiwen, nekk atan rriɣ-t-id. Rniɣ les deux. Wali mliḥ, ǧaweb-iyi-d. Même Ḥakim, ǧaweb-iyi-d ma yella tesleḍ. تزور المقبرة. نعم، يجوز. لا حرج للمرأة الحائض والحامل. Rnu tpartajit a lxawa, mazal-aneɣ lweqt, mazal. في بيت مع العائلة. كيفية أمر واضح، يتقدم الرجل وتتأخر المرأة. يمكن يكونوا البيت، ورب البيت هو يمكن يصلي من كان أقرأ الناس لكتاب الله. Elle est bien, la connexion, l'image et le son sont bien. Ah, mais là, akka tneǧǧa kan. Partajit a lxawa, partajit, mazal quand même, on a un beau moment, hein, pour les questions. Idan win i d-yennan, normalement, qqaren telha l'image. Partajit a lxawa, partajit. Partajit a lxawa. Partage dans les groupes, dans les pages. Iseqsiyen-nwen, merḥba s yes-sen. Ay atmaten, a tisetmatin. Le live. Seqsi n Ɛli Yunes. Nenna-d, tenniḍ-d, wagi ǧawbeɣ-d fell-as a xuya Ɛli. Tenniḍ-d lorsque quelqu'un dort après yufa iman-is lǧennet. Son carême, il est juste. Teǧǧa ara akka, l'image ur teǧǧa ara, u ṣṣut ulac. Akked le son. Ǧawbem-aneɣ-d ma ulac aɣilif. L'image et le son. S'il vous plaît, cher Gilles Wiswas, tu me fais peur. Et la nuit, je dors pas. Je pense. Penser positif. Insan ilaq ad iẓer belli Rebbi sebḥanu yettɛawan deg wannect-agi. Suter-as, rnu dɛut, u xzu cciṭan, i wakken, ncallah, ad iruḥ avec le temps, ncallah. Lweswas-agi, n'importe qui yezmer ad t-yesɛu, ad iruḥ avec le temps. Walim ay atmaten le son et l'image ma yella yelha, ma ulac aɣilif, ǧawbem-aneɣ-d kan. Lweswas, Rebbi yenna-d, الوسواس من الشيطان الذي Wagi, ça fait partie n l'umur i yessexdam cciṭan i wakken ad ifeccel amdan, ad yettxemmim kan ayen yellan d aberkan, ddunit-is akk ad tt-tettyar d taberkant. Wagi ur tabaɛ ara annect-agi, contraire, kemmini kkes annect-agi, ttxemmim ɣef wayen yelhan, u Rebbi sebḥanu ad kem-iɛawen, ncallah. Karim, بارك الله فيك وفيك بركة، Si Karim. Ṣṣut. Mačči deg ufus-nneɣ ma. Le son yessefqaɛ ass-agi, maɛlic a ccix-nneɣ. Ar azekka, ncallah. Ncallah, Farid, ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Farid. Anɛam, maɛlic, nkemmel, win yesɛan aseqsi, ad nǧaweb fell-as. Ad d-ittuɣal. Même l'image, c'est un problème. La plupart ṣṣut. هل يحاسب الذي يصلي في غير وقتها؟ لا، في الحقيقة، الذي يصلي في غير وقتها لابد أن Rebbi yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. لابد أن نؤديها في وقتها، وإلا سيقع علينا الويل، ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ilaq yeɛni win ad iḥrez lweqt n tẓallit-is. Ilaq ad iseyyi ad tt-iẓẓal di ssaɛa tamezwarut neɣ ssaɛa tis snat. Qal matalan, الوحدة غير عشرين, ṭhur, ur teẓẓalleḍ ara, الزوج غير عشرين, ثلاثة غير عشرين, ilaq ad tt-teẓẓulleḍ. Ur ttraǧuḍ ara alamma tekcem-d taẓallit n lɛaṣer. Rebbi yebɣa ad iwezzeɛ tiẓulla ɣef wass akked yiḍ. Kra n tẓulla deg wass, وهي الظهر والعصر, kra tẓulla deg yiḍ, المغرب والعشاء والصبح. Dagi يتأخر عن وقتها، وإلا يأتي عليه ما ذكره الله من العذاب والويل والقلق. Taẓallit, إن الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit di lweqt-is xir n ddunit u wayen yellan akk sufella lqaɛa-agi i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. Kemmlet lxawa, ay atmaten, tismatin, win yesɛan aseqsi, ama ɣef tẓallit, ama ɣef Remḍan, ama Farida, ass-agi. Cwiya la connexion tettruḥu, maɛlic, maɛlic, zad nuɣal ncallah dans des lives nniḍen ma yekteb Rebbi subḥanahu. نكمل إن شاء الله، نكمل. أنا ما يكفى الوقت الذي خصصناه. Tamaziɣt, ama s tutlayt taɛrabt, ama s trumit. Belqasem Ḥanad, شكرا، بارك الله فيك، وفيك بركة. Maya, moi je travaille, je ne peux pas faire la prière في وقتها. I tura, neṣṣeḥ, celui qui travaille, s'il trouve pas ni la place, ni la façon, ni comment, ma yaweḍ s axxam, ad tt-iẓẓal. Aṭas ǧewzen ṭṭhur akked lɛaṣer deg yiwen n lweqt. Aṭas n lɛulama nnan-d belli maɛlic, mi ilaq ad d-yaweḍ lmeɣreb. Au moins, ṭṭhur lɛaṣer, juste, vous arrivez à la maison, il faut les faire. Ḍḍuhr wa lɛaṣer. Ama win i izemren ad t-ixdem anda i ixeddem, neɣ d tama-s yella lǧameɛ, neɣ yella ttawilat, kada, ad n-ixdem. Ma yella yezmir ara, au moins ad iẓẓal ṭṭhur lɛaṣer fi weqt, wa lmeɣreb u lɛica fi weqt. Amzun nezmer ad nini ad iḥafeḍ, ad iḥrez tlata n lewqat-agi. Ṭṭhur lɛaṣer d yiwen, lmeɣreb lɛica d yiwen, u ṣṣubḥ d yiwen. Ncallah a ccix-nneɣ, ar tufat, ncallah. Ruḥ, ruḥ, neǧǧa-yak lxir, sser d liser a Farid. Srid si Aya, ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ukli dinna di lǧiha-nwen, termitin. Ines di Aslama xuya Muḥ. Nettraǧu daymen, xas kemmlem partajit, mazal, mazal, mazal deg-s lbaraka. J'ai bu de l'eau après l'imsak 2 minutes. Wagi l'afḍal ad tɛawdeḍ, Ɛmer, 2 minutes après, c'est pratiquement l'adhan. Gni Zazi. Je reviens pour faire la prière, mais 2 mois, 3 mois, je la laisse. Amek a xedmeɣ? Maximum possible. Il faut pas yiwen qui la, yeɛni, rǧu ssaɛa, snat, rǧu tameddit. Mbeɛd ad yettraǧu azekka. Sin azekka ad tẓalleɣ tagi, deg lmeɣreb lɛica, ass n azekka. Wagi, d tahawun-agi d-yettawin ad yeǧǧ amdan taẓallit. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad yerr deg uqerruy-is. Rebbi subḥanahu ad t-yesseqsi ɣef taẓallit. Beɛd liman, lmumen amezwaru ad t-yesseqsi Rebbi ɣef tẓallit-ines. Ilaq ad iẓer belki ilaq daymen ad yili prêt, ad yili iẓul i la journée-nni. Tis tlata, neẓra belli nekkni win iḥerzen ayen i d-ifka Rebbi sebḥanu, ula d Rebbi ad t-iḥrez. Ha? Lɛebd ay iḥerzen ayen i d احفظ الله يحفظك. احفظ الله تجده تجاهك. Ini-as ḥfeḍ Rebbi, ḥrez Rebbi, ay ḥrez lawamir-ines, Rebbi ad k-iḥrez. Voilà. U Rebbi, inchallah, ad k-itebbet, inchallah, ɣef tẓallit. Combien la somme pour celui qui est malade, qui a mangé, c'est-à-dire qui n'a pas fait carême? Nenna-d belli d učči. Učči-agi, 7000, 8000, 10000, c'est un plat normal, moyen pour une personne. Tzemreḍ ad tesarrondiḍ ar 10000, mačči ḥaǧa, 10 000 par jour. Ad tessufɣeḍ, yeɛni, mačči ḥaǧa, ad d-nini di 30 jours, ad tessufɣeḍ 3000 dinars. Chaque jour, yeɛni, 10000. Farid, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurek a xuya Farid, ṣaḥa sḥurek, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini. Ruḥ di laman. Voilà, kagi ilaq ad ifdu, ad ifdu. Crif, aya Crif, acḥal ayagi akken nettraǧu ad d-tkecmeḍ. Almi ass-agi, tesɛiḍ lxeṭṭiyya. Salam ɛlikum a ccix, wa ɛlikum salam. Ne m'oublie pas dans les prières. بارك الله فيك a ccix. Ah, jamais ad k-nettu a Crif. Mustaḥil, muḥal. Muḥal ad k-nettu. Rebbi, inchallah, yeɛni, amek ad k-nedɛu? Rebbi ad k-itebbet Rebbi, ad k-iferreǧ Rebbi, ad k-d-ifk Rebbi lxir, ad k-d-ifk Rebbi ayen tettmennaḍ. Voilà. Wagi d dduɛa. Ad k-d-ifk Rebbi, inchallah, ayen dduɛa akkagi a Crif. Mi merra merra, ttas-d akkagi, ṭilli-d akkagi cwiya. Ḍill-d akkagi cwiya, ldi-d ṭṭaq, ḍill-d akkagi ad d-twaliḍ cwiya a Crif, yak? Azekka ad k-ttraǧuɣ ɣef 5 ad nebdu, ad waliɣ d amezwaru ad d-iḍallen d keččini. Alors, Jamila, بارك الله فيك وفيك بركة. Doudouche, mon père il est asthmatique, il prend la Ventoline. Je sais, la Ventoline, c'est une pompe pour les asthmatiques, pour la respiration. Mais hier, il a oublié, il l'a pris juste après le Fajr. Doit-il refaire? Non, il ne doit pas refaire. Il peut la prendre même pendant la journée. S'il a besoin, il peut la prendre. Merci, Cheikh, d'avoir répondu à ma question. Je paye lxeṭṭiyya. Ah, Crif, ad txellṣeḍ lxeṭṭiyya. Teqra lfidya. Mlal ad nwali acḥal akk ak-d-isɛa n l'euro. Alors, Ḥuriya, s'il vous plaît, parlez-nous de zakat. Combien dois-je avoir et combien dois-je donner? Zakat lmal. إذا كان vous avez, Ḥuriya, 58 millions et 250 000, la somme totale, il y a une année qui est passée, et après on se retrouve à 60 millions, 65 millions, et on n'a pas de crédit, voilà, on doit faire sortir zakat. Et combien on doit faire sortir? C'est 2,5%. Ça veut dire sur 100 millions, on doit faire sortir 2 millions et de 3. Chaque 100 millions, 2 millions et demi. On a par exemple 50 millions, X. X égale 50 millions multiplié. Si on ne peut pas, on divise directement par 40. Je paye lxeṭṭiyya. Atan ma ǧawbeɣ-k-id a xuya Crif. Ḥuriya, nǧaweb-ikem-id daɣen ɣef useqsi. Rnut a lxawa, partagit, mazal-aneɣ waḥed 10 minutes. Mazal-aneɣ, u azekka, inchallah, ad nuɣal avec un bon live, inchallah. Ay yilin, yeɛni, xir n wagi, n wass-agi. Ass-agi, yeɛni, akka, yeɛni, mačči d ayen yellan deg ifassen-nneɣ, iruḥ ṣṣut, truḥ l'image. Vous, Crif Kab, ad yiɛir leḥsab-ik. Il faut de rattraper la dernière semaine-agi. Ad yiwɛir leḥsab-ik. Ah oui. Wali kan a Ḥakim, xdem-d kan calcul, awi-d la calculatrice dinna. Wali multiplier, yernu ur ttdivizi ara, ttmultiplier kan, ttmultiplier kan ad d-nessufeɣ yiwet la facture. S lxuṣuṣ ussan-agi ma yakun ma d-iqreb. Awa, Ḥakim ad d-iɛawen a Crif. Ilaq ad d-yefk ṛṛay-ines. Ad ncawer, ad d-yefk ṛṛay. U يعني رأي الذي يخدم الجميع. رأي، يعني الرأي الذي يخدم الجميع. Alors, Malika, سلام الشيخ, je suis au Canada. ربي يحفظك إن شاء الله، كم يحرز ربي إن شاء الله. Depuis 7 mois, j'ai pas de travail encore. Je suis pas mariée. Est-ce que je dois faire zakat ou alors Vous travaillez pas, le père va la donner à votre place. Kemmini ur txeddmeḍ ara, ur tesɛiḍ ara, acu ad tefkeḍ? Non. Qu'il fait même quand j'étais en Algérie. Merci. Donc, ad isuffeɣ, kemm ur txeddmeḍ ara dinna, ulac acu ad tefkeḍ. La dinna, la dagi. فالذي لا يعمل ليس واجب عليه أن يدفع زكاة الفطر. أما الذي عنده مال يمكن، لأنه lmal-agi, idrimen-agi cwiya, mačči d lḥaǧa meqqraḥen. Am nekni dagi si 12000, mačči aṭas. Dihin di Marikan c'est 10 dollars canadiens, je crois, et 12 dollars américains. Et en Europe, c'est 7 euros. Donc, c'est pas, mačči ḥaǧa aṭas. Ma yella yiwen ur yesɛi ara, ula d wigad-agi ḥwaǧ-iten, wagi maɛlic. Aha lxawa, ma yella win yesɛan aseqsi. L'étudiante n'est pas obligée, donc c'est son père qui devrait donner 120 dinars en Algérie. Voilà. Aseqsi nniḍen. Je dois poursuivre le jeûne. Et il vaut mieux arrêter, Lily. Carême. Mieux que de risquer, amek i qqaren, lḥayat-inem, lḥayat n lḥeml. La. Mbeɛd, ečč, tu récupères après, inchallah. Abrid Umaziɣ. Azul fell-ak a ccix, et merci beaucoup pour toutes les explications. Bravo. Ṣaḥḥit ay abrid Umaziɣ. Assirem, salam a ccix, ما شاء الله عليكم، ربي يحفظكم، آمين أجمعين إن شاء الله. Linda, a ccix, acu laǧer bi iẓumen? Yal ass yečč circi-yas. Ur ttabaɛ ara wigad-agi. لا تتبع السيئة بالسيئة. Kemmini xdem lxir, xdem ayen ilan, ur tsell ara wannect-agi, ur tsell ara, ur nḥerwi ara, ur tnḥerwi ara deg-sen. Pas de son, ccix. Merci pour les explications. Balak ar ɣur-m kan, a Siram. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥa Remḍan-inek irkelli. Ṣaḥa Remḍan-inem kemmini, Lili. Doudouche, j'ai toujours pas fait aqiqa pour mon fils. Oui, vous pouvez la faire à n'importe quel moment. Je vais avoir un deuxième. Vous pouvez la faire. Dinna tselleḍ neɣ Linda? Merci beaucoup pour le live, a ccix. J'espère que demain la transmission sera meilleure, inchallah, Linda. On va voir ce qu'il y a ḥaǧa nezmer nexdem i wakken ad tili améliorée, inchallah. Azul a ccix, merci pour tout ce que vous dites, simple et clair. Rebbi yeḥfeḍ-ik. Yak ad tsellem toujours, yella ṣṣut meqqar. Iruḥ ara. Anɛam, win yesɛan aseqsi, akka ur nettɛeṭṭil ara, neḥbes live-agi n wass-agi, inchallah, nernu quelques minutes. Walim kan ma yella telha, yelha ṣṣut, yelha l'image, yelha, walim kan ilmana ma yelha. J'ai pas entendu sur l'Aqiqa. Ça a été coupé. Nenna-d l'Aqiqa. Yeɛni, ad txedmeḍ i sin, yeɛni, i sin ad sen-txedmeḍ yiwet lɛaqiqa, ama yella yiwen, yeɛni, yekfa-t-id Rebbi, yezla sin ixerfiyen, yelha, yelha, tawiḍ lḥasana, d lweɛda. Ma yella ayen tzemreḍ, xdem ayen tzemreḍ. Ayen tzemreḍ, Duduc, normal. Lmuhim, yelha i dderya. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d wagi, yeɛni, i wakken ad s-ikkes akk ayen n dir, ncallah. Ṣaḥa fṭur-ik, Ɛli Yunes. Ya le son, k-iɛuzz Rebbi, Ɛli. Rizi Sam, azul a ccix, ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa fṭur-k ula d keččini, a Sam. Merci pour la simplicité de vos explications, accessibles à tout le monde. Pas de quoi. Merci à vous aussi. Iseqsiyen-nwen, win yesɛan kra iseqsiyen nniḍen, nettraǧu. Seqsi, Marano, azul a ccix, azul fell-ak. هل يجوز ad ttawiɣ diɣ ma yelliɣ kfiɣ ḥecwar siɣ Wellah ma fehmeɣ mliḥ wagi. Je veux savoir la musique ḥaram. La musique nehḍer-d fell-as a si Nwas ameẓyan, a si Meẓyan. Nenna-d belli ulac ayen i iḥermen annect-a. Ulac ayen iḥermen, ur nezmir ara nḥerrem ayen ur yellan ara leḥram. Ulac la l'aya wala lḥadit i iṣeḥḥan deg wannect-ayen. Ulac. هل يجب على الحائض، azul a ccix, azul, Susu، هل يجب على الحائض أن تغتسل بعد انتهاء العادة لتصوم؟ هل يجب على الحائض؟ نعم، يعني الحائض يجب أن تغتسل، اغتسال من الحيض واجب. أما الصوم فله علاقة بالإمساك، فيمسك، المرأة تمسك. أما الغسل من، يعني، amek yeqqar tura, من الأدب ومن السنة ومن الأفضل. أما الإمساك فلا بد أن تمسك. Comment peut-on accomplir صلاة العيد à la maison, Cheikh ? C'est exactement am صلاة Mbeɛd setta iberdan, kullec, yeɛni sebɛa iberdan, ad yernu ad ikebber, ma d-yali rrekɛa tis snat, ad iẓer snat n rrekɛat am ṣalat ṣṣubḥ, ǧehratan, akka s ṣṣut, ad slen irk. Ma aseqsi-agi n Ɛmer, ur t-nefhim ara. Azul a ccix, هل يجوز ad ttwaddiɣ ma yili kfiɣ ucaf, war isiɣ lqecc-iw, ṣaḥit a ccix. Ad tweḍḍaɣ, balak, ad tweḍḍaɣ. Ur fhimeɣ ara mliḥ. Aseqsi-nni yettwakteb ara amek ilaq, amek iwalem. A ccix, s'il vous plaît, est-ce que je peux lire le Coran pour une autre personne décédée ? Oui, nenna-d, on peut lire le Coran pour quelqu'un qui est décédé. I laǧer-nni u lḥasanat-nni, ad d-nawi nniya, ad s-t-yefk Rebbi i winna yemmuten. Merci pour le compliment. Live-agi n wass-agi a ccix. Ṣaḥit, ad tafiḍ Dda Ḥakim, ilaq-as. Ini-k live-agi n wass-agi lukan d ṣṣiyam ad s-nɛawed. Ad nernu lfidya. Yeɛni lxeṭṭa sin iberdan, am win n Crif. N ṣṣeḥ, la, ilaq-as ad s-iɛawed yiwen. Susu. Susu. هل يجب على الحائض أن تغتسل بعد انتهاء؟ Nenna-d يجب عليها أن تغتسل المرأة من الحيض. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Rebbi yenna-d المرأة الحائض لابد أن تتطهر بعد الحيض وتصوم، وهذا هو الأصل. Walakin ma yella ur tcucef ara ass-agi, ad tcucef azekka-yin. Ma ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, ncallah. Ṣaḥit a ccix, ṣaḥa fṭur-ik. Ṣaḥa fṭurkum, akkagi i d-nusa ɣer taggara n wass-agi, atan yenna-k Ḥakim, ilaq ad s-nɛawed i live-agi, ccɣel qaḍa'an wa ad yesɛu lfidya, mačči lkeffara, yewwiḍ ara lkeffara. Ad nuɣal azekka, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah, avec un live mieux, avec du son mieux, l'image mieux, ncallah, بالتوفيق من الله سبحانه. U ṣaḥa lfatur-nwen irkelli amek tellam, ad iqbel Rebbi, ncallah, lfatur-nwen, ṣṣiyam-nwen, lqiyam, ncallah, ncallah ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah, ad iḥrez lwaldin-nwen, dderya-nwen, ad ifk Rebbi lxir i tmurt-nneɣ, ad yessali Rebbi, ncallah, lebla-agi, ad yesruḥ Rebbi, ncallah, gar tisetmatin, wa yaw Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir. والسلام عليكم وصحة فطوركم وبارك الله فيكم.